just like clay. Then he molded us till we became what he wants us to be. He brought the sunshine, he brought the rain. He keeps us warm when we are cold. And he keeps on refreshing us while we sleep, while we dream. Little flowers in the rain, growing stronger day by day. By the hands of God, we're tended and cared. Pastor pathum lawng si. Pastor pathum lawng. Pei lo cu thu ka an tampi lai lo. Pastor pathum lawng si. Kan ready. Hi thluachuahnak an petu kan biakmi kan Pathian cu a zungzal in thangṭhat si ko seh. Nihin December a zarhkhatnak Bawipa thangṭhatnak ni ni sunglawi ah mah le umnak hmun cio tein online in Bawipa bia ṭi dingah caan a rak timhtuahtu le thinlung a rak sersiamtu a rak timhtuahtu nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um hram ko seh. Nihin ah hin hika ICBC biakinn pulpit cungin caan hmangtu nih caan kan rak hman lai i mah le umnak mah le phanhnak hmun cio tein Khrih ah pumkhat kan sinak le zumhnak pakhat kan sinak langhter in Bawipa biaṭi dingah kan caan kan nunnak rak i timhtuah cio si tiah Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Pathian biathiang ka rel lai i hramthawknak thla ka rak cam lai. Cu dih ah praise and worship nih Bawipa thangṭhatnak an kan hruainak caan a si te lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Thla kan cam lai. Maw lianngan bik cem kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, nihin ah hin na fale nih nangmah bia kho in nunnak le caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran ko. Hi vawlei ceunak nunnak kan ngeih chung hi nangmah he kan nun aa peh zungzalmi kan si khawh nakhnga le nangmah biak hi kan nunnak ah biapi bik i a ngeimi aa chiami kan si khawh zungzal nakhnga kan zaangfah ko. Kan umnak ram le kan Khrihfabu chung zongah zawtfahnak rai ruangah hmunkhat te ah biakinn thiang chung i nangmah biak kho in caan ṭha hmang kho hlah hmanh u si law nangmah nih thluachuah na kan pekmi fimthiamnak technology le online program in kan umnak hmun cio tein nangmah bia ṭi kho dingin hi bantukin caan ṭha kan hmuh caah hin kan i lawm. Nangmah nih kan umnak hmun cio te ah kan umpi law Thiang Thlarau in daihnak kan pe law nihin i kan in biaknak kan in thangṭhatnak le na thawngṭha kan i hrawm dingmi le na lathiang kan i hrawm dingmi vialte kan thlacam dingmi vialte le kan caan vialte hi thluachuah kan pe hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Nihin ah hin sunparnak nangmah nih co ko law na fale dihlak kan nunnak hi nangmah nih kan cohlang hram ko tiah kan program a hram thawk lai fang dongh tiang nangmah kut chungah pek bu in a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. December thla nih a chuak bikmi hnangam lunglawmnak daihnak cu pumpak pakhat cio kan cungah tlung cio ko seh. Atu cu kan zapi tein thlathiang sak te ding kan i sawm hna. Vansangpi khin vanmi nih leicung ah hla an run sak. Tlangmi a hun lehnak ah an hla kha an rak hrawter. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Bethlehem khua ra law, ngakchia cu rak zoh tuah u. Khukbil in bia cio tuah u. Bawipa Khrih kan siangpahrang Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Vanmi nih an thangṭhatmi cu kuang ah nan hmuh lai. Mary le Joseph le tiah Bawi Khrih thangṭhat cio usih. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. ko tuah u. Sifah sualnak a lo dih lai, thling chung a um lai lo. Vawlei cung hmun khuaza ram kip thluachuah pek a ṭum, thluachuah pek a ṭum, thluachuah, thluachuah pek a ṭum. Dinnak hmun ṭha velngeihnak in vawlei a uk dih cang. Amah dawtnak khuaruahhar cu mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter, mi vial, mi vialte a hngalhter. Bawipa nih sualnak pe piak ko seh. Praise and worship a kan hruaitu kan mino hna cung ah lawmhnak tampi kan ngei. Kum thong hnih le kum 20 chungah a voikhatnak Christmas hla an hun kan sakpi caan a si. Thinlung chungah a thar in Christmas a hung chuak ṭhan i kan caah thazaang thar ngai a si. Nizan ah kan mino hna nih biakinn dawh tein an kan ṭamhpiak i biakinn ṭam ah a rak chuak khomi vialte kan mino hna praise and worship team nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Khrihfabu nih kan theih cia bantukin December nikhat zan ah ruahlo piin kan Khrihfabu chungtel a simi Pi Ṭial Dei nih mual a kan liamtak ruangah Khrihfabu kan dihlak te cun Pi Ṭial Dei nih a tantakmi chungkhurkhar dihlak le khuami rualchan cingla vialte ngaihchia lungkuai in kan um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan ngaihchiatnak le kan thilrit a kan hnemh i a kan phorhpi i nizan zongah tlamtling tein i fimhlawm khawhnak le ruak thlah khawhnak program zong kan ngeih khawh caah Bawipa min kan thangṭhat ko. Chungkhurkhar cio nih tantakmi hna caah thlacampiak le si khawh tawk tein thazaang pek khawh cio zong hmailei zongah i zuam rih ko hna usih ti zong hun thanh chih kan duh. Kan Khrihfabu chungah nizan ah ṭhitumnak puai hnih kan ngei i Pathian sinin thluachuahnak kan hmuh caah Pathian kan thangṭhat. Aa ṭhiummi hna cu Thawng Cin Thang le Mang Sung, cun pakhat cu Cung Hmun Thawng le Ashley Zingcer Zi hna hi an si. Chungkhurkhar pahnih cungah Khrihfabu nih kan lawmhpi hna. Chungkhurkhar an sernak ah Pathian nih thluachuah pe hram ko hna seh ti zong hika hmun hin lawmhnak bia an cungah kan chim. Cun a ra laimi hmaizarh hmaizarh thaizing si loin tuhnu zarhkhat December ni 14 zan thawk in December ni 19 zan tiang zarhkhat chung zan ruk chung online revival program Khrihfabu chungah kan ngei lai. A hleiin tukum cu COVID-19 zawtnak ruangah Khrihfabu le kan miphun cun vawleicung dihlak thilrit phor ngai in ingtuar ngai le lungrethei ngai in khua kan sa. Hi bu ah Bawipa nih lam a kan hruai i Tukum Christmas thla zong kan hung phanh khawh tikah hin Bawipa nih hi kan program hrim zong hi thluachuah pe hna pe hram ko seh law thawngṭha phuang thu ding le Pathian thangṭhatnak hla sa tu ding zong thluachuah pe hna seh law kan Khrihfabu chung hrim hrim zong ah hin Pathian sinin thazaang thar la hna u ti hi kan thlacamnak le kan saduhthahnak a si. Cucaah hi program pi zong hi kan hun timhtuahnak a si. I thawngṭha chimtu dingah kan sawmmi hna cu Reverend Kham Tin Uk, Reverend Sang Hre, Pastor Stephen Tin Lian, Reverend Thabik Lian, Reverend Thawng Lian, le Reverend Sai Fung hna hi an si. A hlein kanmah Khrihfabu caah cun hmurka thar zong an si. Pathian nih a hman ngaimi hna Pathian salṭha hna an si. Lungtho tein lunglawm tein thawngṭha chim dingah timhtuahnak an kan ngeihpiaknak cung zongah kan i lawm. Cu lawng si loin hlasatu dingah kan sawmmi hna singers hna cu Tial Sui Rem, Esther, Emily Za Thang, Rachel Hniang, Dawtin Phuting le Elizabeth Sung hna hi an si. Anmah zong nih hi bantukin lungtho tein an kan cohlan i an kan timhtuah piaknak cung zongah kan i lawm ngaingai. Pathian nih amah sunpar lingannak caah hlasak, hlasak thiamnak pahrang zong a pek ngaimi hna an si. Cucaah cun December ni 14 in ni 19 zarh cu zarh khat chung hrimhrim hi Bawipa nih thluachuah a kan pek zarh, Bawipa nih a bia in a kan cawm zarh, Bawipa nih a hlathiang in a kan cawm zarh ah ruat hna usih law zan ah suimilam pasarih in pariat le cheu tiang lamang Bawipa sinin thazaang thar la hna usih. Bawipa thangṭhat ṭi hna usih law kan umnak hmun cio in thazaang la cio hna usih. Cun zan ah rian a ṭuanmi vialte zong kan um si ahcun a thaizing ah silole kan ṭin hnu ah hmunkhat tiah hi Bawipa bia hi ngaihṭi khawh i zuam cio hna usih law tiah hi program kong ah hin vun in sawm hna kan in duh hna. Hi program tlam a tlin khawh nak hnga ding caah hin kan um hmun cio zong in thla cam cio si ti zong kha hun in sawm kan in duhmi hna si a si. Cun kan hnulei zarh November ni 29 zarh i Bawipa sinah nan pekmi cheuhra cheukhat a dihlak thong 30 thong hnih 913 le pia 50 a si. Thawhlawm 240 a si. A petu nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um hram ko seh. Nihin kan caan hman ning kan program kan hun peh laimi cu thawhlawm carthla kan campiaktu ding hi kan Khrihfa upa Pu Lai Kian King Bawl a si te lai. Cu in solo tlangval thlahram sin in kan rak ngai te lai. Zapi caah Reverend Hrang Cung Hnin nih thla kan campiak te lai. Cu dih hnu ah hla number 85 kan sa lai i cu dih cun nihin i thawngṭha kan chimtu ding cu Reverend Dr. Hrang Hlei a si te lai ti kha hun chim ka duhmi a si. Kan Cathiang chungah kan hmuhmi cu Caesar ta a simi cu Caesar kha pe u law Pathian ta a simi cu Pathian kha pe u ti kha kan Cathiang nih a kan hmuhsakmi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si bantukin nihin ni ah Pathian ta ka si, ka chaw le ka va ka nunnak ka zeizong Pathian ta a si tiah a hngalmi vialte nih Pathian sinah nan rak pekmi Pathian sinah pekchanhnak kan vun ngei hna lai thlacam hna usih. Kan nunnak a kan ngei a kan do biktu kan Pathian kan Bawipa nihin ni tiang zong na fale hi na dawtnak chungah ṭhen lo na kan umpi i vawleicung khuaruahhar vansannak hna le zawtfah harhuahnak vialte chung zong an Bawipa nangmah nih na kan khamh nihin ni tiang cawlcangh khawhnak le rianṭuan khawhnak zong na kan pek. Na biakinn thiang chungah hin Bawipa ra kho in nangmah min cu in thangṭhat kho hlah hmanh selaw vawlei taksa in a herhmi ti le rawl kawlzalhnak le tunkalnak hna zongah Bawipa tluang tein na kan umkalter timi kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Cuticun na thaizing caan ah hin Bawipa nangmah sinah kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte le nangmah sin kan hmuhmi kan chawva hi Bawipa nangmah ta a si zia le nangmah nih na kan pekmi a si zia he fiang tein kan hmuh na sinah kan rak put. Hi kan rak putmi vialte le Bawipa na sinah kan in pekmi kan caan kan zeizong le kan lungthin kan ruahnak chawva suingun chaw na kan chuahmi vialte hi pumpak pakhat cio nih Bawipa kan lungthin kan i thleh ning cio le nangmah sinah kan sian ning zat cio in thluachuahnak kan pek piak law hmailei kan kal laimi lamthluan zong ah Bawipa nang cu kan hnun a kan khaltu kan hmai in lam a kan hruaitu le nangmah thluachuah a rel zia thiamtertu a kan thiamtertu na si khawh nakhnga na thiang thlarau ṭhawnnak kan in sawm i kan nunnak kan caan kan zeizong le na sinah kan in pekmi kan chawva vialte na khut chungah chanh bu in na sinah lunglawm thla kan cam kan Pathian. Amen. Thlalang chung ka bi cawn ah minung nih an ngei ciomi tling tein an ngei ve mi ka si nain liamcia ka nunning ruah ah zeihen ka nunchan a si Maw Bawipa nihin lawng ah na sin ka ra. Kan nu hrin na kum le caan a bau tu. Sual i rak nun men nak cun nihin tu ni. Kan nu paw chung ka chuah ni si ṭhan ka duh. Maw caan aw kan lungfim ah a tlai tuk cang. Kan nu paw chung kik ṭhan ning ti hram len a san tlai lo. Nihin kham na ka hmu ni hi a tlai tuk. Cawnpiaktu maw an dai thlang keimah sual hen ka ti ah maw caan aw an liam dih cang tlaih awk ṭha lo. Kan nu hrin na kum le caan a bau tuk. Sual i rak nun men nak cu nihin tu ni. Kan nu paw chung ka chuah ni si ṭhan ka duh. Maw caan aw ka lungfimnak a tlai tuk cang. Ka khukṭhi ni pulpi in thawngṭha an aupi ah khan kei cu zalam tlang ah ka rak au tawn e. Hlan tuan phung an chim tawn ah a fa thi hnu hlei don an ti. Maw caan aw lungfimnak a tlai tuk cang. Kan nu hrin na kum le caan a bau tawn. Sual i rak nun mennak cu nihin tu ni kan nu paw chung ka chuah ni si ṭhan ka duh. Maw caan aw ka lungfimnak a tlai tuk cang. Maw caan aw a liam dih cang tlaih awk ṭha lo. Ka lungfim a tlai tuk ee ka celh hrim lo. Nihin cu kum 2020 December thla a zarhkhatnak ni si bantukin hi thla chungah chuahcam a tuakmi vialte hna le ṭhitumnak a lawmmi vialte hna nan dihlak cungah Happy birthday, Happy anniversary and Merry Christmas tiah nan kut kan in tlaih hna. Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. A lian a ngan zeizong vialte uktu sertu kan Pathian nihin na thawhṭhan ni thiang zong Bawipa ngandam tein na kan phanhter lawng si loin kanmah le kan um cionak hmun inn le innchungkhar le kan phanhnak hmun cio ah hin na biakinn thiang chungah hmang in Bawipa nangmah thangṭhatṭinak caan ṭha zong na kan pek caah na cungah kan i lawm. Hlan lio caan ruah ahcun atu lio ahcun Bawipa hmunkhat te ah biakinn tlum loin nangmah thangṭhatnak sunlawih peknak caan rak hman a si nain nihin ni ahcun Bawipa vawlei cungah zawtfah tlangrai ṭhalo ruangah biakinn phan kho loin kan um. Sihmanhsehlaw na fale hna cu na kan thlauthlak lo i kan umnak hmun cio ah Bawipa na Thiang Thlarau kawhauhnak le lamhruainak thluachuah kan tinco cio tiah kan zumh na cungah kan i lawm. Bawipa Pathian Khrihfabu chungtel vialte hna zong nih kan umnak hmun cio in na sinah thla kan camnak le kan umnak hmun cio in atu bantuk Bawipa Pathian thangṭhatnak hmun thangṭhatnak kan i hrawmmi hi nang nih kan cohlan piak law thlua kan chuah ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ni Bawipa Pathian na biakinn thiang chung kan tuah sermi hi live in thlah a si bantukin hi kan tuah sermi nangmah thangṭhatnak program hi Bawipa aa teltummi vialte hna caah Bawipa thlarau thazaang ṭhawnnak siter ko ti zong na sinah zaangfah kan in nawl ko. Hi chungtel dihlak chungah hin Bawipa Pathian hi December thla theng ah chuahcam a tuakmi zong an um i cun Bawipa ṭhitumnak a tuah i anniversary a lawmmi zong an um. Bawipa Pathian chuahcam a tuakmi vialte hna nih nangmah sinin thluachuah thar lawmhnak hmu ko hna seh law Bawipa cuticun an rianṭuan an umkal an chuah luhnak cio ah Bawipa Pathian an chuahcam ni le cha theng ah hin hlawhtlinnak thar damnak thar lawmhnak thar he lamhruai ko hna tiah thla kan cam. Cun chungkhar thar a sermi hna Bawipa Pathian si hna seh hi chuahcam Bawipa thla i aa ṭhi ummi vialte hna ca zongah an ca thla kan cam. An chungkhar cio ah Bawipa nu le pa ṭha siter hna law hringtu nu hringtu pa ṭha siter hna law Bawipa Pathian hi happy anniversary lunglawmhnak hi an chungkhar ah a bikin nu le pa lakar zongah Bawipa a thar in thluachuah hna law lawmhnak he hruai ko hna ti zong thla kan campiak hna. An rianṭuannak le saduhthahnak le chungkhar an sernak an zohkhenhnak vialte cungah nangmah thluachuah thar he ṭhihruaitu ṭha an si khawh cio nakhnga nu le pa vialte hna zong nangmah nih thluachuah ko hna ti zong hin Bawipa atu caan thengah thla kan campiak hna. Maw sertu kan Pathian cu lawng si loin Khrihfabu chung zongah nizan ah Bawipa Pathian na dawtmi na fanu Pi Tial Dei nih Bawipa kan liamtak ruak ni zan zongah nangmah lamhruainak in program ning tein Bawipa tawlrel khawh a si cang. Sihmanhsehlaw PTL Day nih tantakmi chungkhar hna zong atu ah an ngaihchiat an mitthli tlak an tuar lio caan a si. Nangmah Thiang Thlarau theng cu Bawipa an sin ah va leng law hi ngaihchiat an tuarmi hi nangmah hnemhnak thawng le nangmah thazaang peknak thawng in Bawipa zaang deuh in an tuar a rauh hlan ah hi thilrit zong an phorh khawh ṭhan nakhnga nangmah nih Bawipa bawm hna law umpi ko hna ti zong an caah thla kan cam. Lianngan bik sertu kan Pathian cu lawng si loin Khrihfabu chungah Bawipa a dam lomi hna Bawipa an ca zongah thla kan campiak hna. Bawipa Pathian pi Tintin Thui siseh, pi Tial Ci Mang siseh, Pu Hre Kio siseh, Pu Nawl Hrang siseh, Pu Biak Ceu siseh, cun an min kan chim khawh lomi hna zong an um len lai. Bawipa Pathian an dam lonak hmun te an ihzaunak zong nangmah nih va leng hna law Bawipa Thiang Thlarau umpi lamhruainak an cungah phanhter in ti le rawl an ei dinmi hnikhat te siseh, si le cam an din eimi cung zongah thlithiang an dawhmi cung zongah Bawipa na thluachuah ṭhawnnak damnak thar he Bawipa lamhruai hna law umpi ko hna ngandamnak thar an hmuh ṭhan cio khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Maw a lianngan bik kan Pathian cu lawng si rih loin Bawipa Pathian hi ni le caan theng zongah hin atu lio ah COVID-19 zawtnak ruangah Bawipa Pathian a zaw a fakmi zong minung tampi um a si ko lai. Hi a zawmi vialte hna zong nih Bawipa a rauh hlan ah nangmah bawmhnak thawng damnak a tlamtling an hmuh khawh nakhnga ṭhawnnak thar Bawipa thluachuah damnak thar he nangmah nih lamhruai cio hram sawh hna ti zong an caah thla kan campiak hna. Atu bantuk hrilhrai chia lakar ah kan um tikah hin Bawipa Pathian kan fale hna zong online in ca a cawngmi minung tam deuh an si. An cacawnnak zongah Bawipa fimnak taktak le hngalhnak thiamnak taktak a ngeitu sia ṭha bik nangmah na sinak zong kha va phuang law an cawnmi an ca cung zongah Bawipa Pathian teinak thiamnak an hmuh khawh cio nakhnga zong nangmah nih thlarau in bawm hna law zaangfah ko hna ti zong kan fa kan nau le vialte hna cah thla kan cam. Cun a cheukhat cu Bawipa sianginn zongah sianginn a kai liomi an um. Bawipa Pathian annih zong nih an um an kal an chuah luhnak ah siseh, sianginn le inn lakar hlatnak zong ah siseh, Bawipa hrirai ṭhalo an ton sual lo nakhnga na himnak kutcak in hruai ko hna law Bawipa Pathian cuti cun kan himnak lungpi nangmah na sinak in Bawipa kan kilveng cio sawh law nangmah nih umpi ko hna ti zong an caah thla kan cam. Maw lianngan bik kan Pathian Christmas ni le caan a si cang bantukin chungkhar cio ah Christmas lawmhnak a thar in phan ṭhan ko seh. Pumpak nun ah Bawipa Christmas lawmhnak a thar in phan ṭhan seh law maw Pathian kan umnak hmun cio ah lunglawm tein Christmas ni le caan zong Bawipa lunglawm tein kan hman cio khawh ṭhan nakhnga zong nangmah nih kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Christmas nih a chuahpimi hnangamnak thar lawmhnak thar daihnak thar Bawipa an nunnak cio le an chungkhar cio ah a thar in Bawipa phan hram cio ko seh tiah na sinah thla kan cam ko. Maw lianngan bik kan Pathian nihin ni kan in thangṭhatnak program a luan cia caan na kan hruainak cungah kan i lawm. Atu ah caan kan hman rih lai dingmi Bawipa hlasaknak in siseh, na biathiang phuannak in siseh, Bawipa nangmah lila nih kan hruai rih. A bik in na salpa zong nangmah nih a thar in na hman ṭhan i a hmurka na chuak dingmi na biathiang hi nangmah nih Bawipa thlua na chuah i a theitu vialte kan caah thlarau thazaang ṭhawnnak a kan petu na bia a si ṭhan khawh nakhnga zong nangmah nih thlua ron chuah law umpi law Bawipa bawm ko ti zong a caah thla kan cam. Bawipa Pathian kan i lawm tuk hringhran. Kan chim phak lomi, kan rel phak lomi, kan cah herhmi vialte nang nih na theih. Bawipa na duh ning in lam kan hruai le thlua kan chuah hram cio ko sawh tiah hi bia vialte thihnak a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thiang bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan umnak hmun tein Pathian thangṭhatnak hla kan sa ṭi dih cio hna lai. Kan dihlak lungtho tein Pathian hla sa ṭi hna usih. Biakinn chung ummi pastor te le kha cu dir khawh kan i zuam hna lai tiah ka van in sawm hna. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak. Vawlei cung mi vialte ca na ra. Na hrinnak ca khan Bethlehem khua chungah hrinnak inn hmanh kha a um lo. Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun kha um. Vancungmi nih lawmhnak hla kha ni an sa. Na chuahnak kong kha an chim lio ah. Sihmanhseh nautatnak in hrinnak kha na hmu. Vawlei ah toidornak na in. Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun kha um. Cenghngia nih khua an ngei, vate nih bu an ngei, tupi cung thingluai mi bor tangah. Siselaw Pathian fa vawlei na um lio ah, ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah muko tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah ka pawngah um tuah a ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Nunnak damnak a kan pe. Hi bangin Pathian nih a thawhṭhan ni caan sunglawi a kan pek i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha a kan pek caah Pathian min ka thangṭhat i nihin ni zongah amah Pathian bia Chimphuan ding le nan sinah cu Pathian bia cun thazaang lak ti dingah caan ṭha ka hmuh caah caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian min ka thangṭhat i nihin ah ka biakinn thiang chungah a rak chuak khomi zumtu u le nau nan dihlak cungah siseh, cun hmunkip kaa kip i a rak i tel khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Bible ca hmasa bik ah ka vun rel hmasa lai. Nihin ah thazaang lak ti ding i ka thimmi Bible ca hi Luka thawngṭha a ngan pakhat, a hme panga in 25 karlak chung le a hme 67 in 79 karlak hi a si. A sau deuhpi a si caah hmunkhat te lawnglawng ka vun rel lai. Luka thawngṭha a ngan pakhat, a hme 68 in ka vun rel lai. Bawipa Israel Pathian cu thangṭhat u sih. A mi hna bawmh awkah a ra cang i a luatter cang hna. Kan caah a ṭhawngmi khamhtu kha a chuahter cang. Amah cu a sal David tefa kha a si. Hlanlio pi ah a profet thiang hna sinin kan ral hna kut chungin le kanmah a kan huatu vialte hna sin khan khamh awkah bia a kan kam. Kan pupa hna cu nan cungah zaangfahnak ka ngei lai a ti hna i a thiangmi a biakamnak kha a philh lo tiah a ti hna. Kan ral hna kut chungin luatter awk ah le amah cu ṭihnak um loin a rian kan ṭuan nakhnga kan pu Abraham sinah chiatser in bia aa kam i cucu kan nun chung vialte amah hmaiah thianghlim te thianghlim le ding tein kan um nakhnga caah a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam ta hna lai. Lianngan bik kan Pathian, na bia nangmah nih thaw na chuah hnawh ciami a si. A tling lomi minung nih kan chim kan phuan tikah Bawipa kan thinlung chungah kan nun ah fianternak a kan tuahtu taktak cu nangmah na si zungzal. Atu caan theng te zong ah hin chimtu ngaitu kan thinlung ah thlarau in bia a kan chimtu a kan cawnpiaktu rung si ṭhan law Bawipa kan lakah hin nangmah nih na kan umpinak a thar in kan hngalhter ṭhan ko tiin Khamhtu Jesuh Khrih min sing lawm thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Nihin ah hin kan dihlak i ruahṭi ding i ka thimmi tlangtar hi Zechariah phuanmi Christmas thawngṭha ti a si. Zechariah nih a phuanmi Christmas thawngṭha ti hi a si. Nihin hi December zarhkhatnak a zarhpi a si i Khrihfabu calendar zoh ning ah hin pakhat Khrihfabu tuanbia a ummi cu atu Christmas kan phanh lai zarh zarh li chung hi Advent tiah an ti. Nihin ni hi Khrihfabu tampi ahcun the second Sunday of Advent tiah an ti. Christmas kan phanh hlan a zarh hnihnak Jesuh Khrih a chuah cam kan orh ni kan orh zarhpi a si. Cucu second Sunday of Advent ahcun hi Bible ca kan relmi kan tlangtar zoh hin thazaang lak ṭi dingah sawm kan duh hna. December a phak ahcun Sweet December kan ti. Cun hi bantukin kan biakinn zong dawh tein kan ṭamh i kanmah le kan inn cio zong kan ṭamh i a lenglei in micheu nih cun atu caan hi shopping ah kan kal i thil thar kan i cawk i kan lenglei zong kha kan ṭamh i cuticun dawh tein a si khawh chungin cu Christmas cu zeitluk sullam ngei le zeitluk dawh in dah kan don lai i kan hman lai tiin a phunphun in kan inn le kanmah kan minung zong kan ṭamh i cu chung zong ah cun thinlung in a chunglei ah i timhtuahnak i ṭamhnak i sersiamnak hi atu i Christmas kan naih cuahmah caan Advent caan ah hin kan hman tawnmi mi tampi caan kan hman tawnmi a si. Inn hin ah hin kan Khrihfabu sining, atu i kan pawngkam sining, kan tlangrai le kan khua caan sining ruangah voidang bantukin Christmas or in timhtuahnak le Sweet December kan timi le a phunphun i biakinn chung i lumsa ngai i caan kan hman tawnmi kan hman khawh lo caan ah kan um. Minung sinak cun lung a tling lo ngaingai. Minung sinak cun di a riam lo ngaingai. I cu bantuk lio caan ah cun Zechariah nih a phuanmi Christmas thawngṭha hi zeidah a si ti zohṭi in thazaang lakṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. I hmasabik ah Luka thawngṭha te hi a tawi khawh chungin vun langhter ka duh i Luka thawngṭha cauk hi thawngṭha cauk pali lakah hin anih hi phundang te a si. Thawngṭha cauk pali nih hin Jesuh Khrih kong a chuahnak a si pek ah a nunning le a cawnpiaknak kong a si pek ah hin a phunphun in a muisam an langhter i anmah le sining cio in Jesuh Khrih kha an langhter mi Luka thawngṭha nih hin a langhter ning cu Jesuh cu vawlei mi vialte ca i raithawinak ca i pekchanhmi cawfa he khin a tahchunh. I cucaah cun Luka thawngṭha i a symbol kan timi a hmel cuang a mui cuang hi cawfa a si tiah an ti. Cucu cawfa te cu mi vialte ca raithawinak ca i pekchanhmi biakṭheng cung i pekchanhmi a si. Jesuh Khrih hi Luke nih a zoh ning ah cun Judah mi ca lawng a si lo, Gentile mi ca lawng zong si loin vawlei mi vialte ca i khamhtu a sinak hmanthlak kha langhter aa zuam. I cucu Luka thawngṭha i a hmanthlak kan hmuhmi a si. I cu chungah cun thawngṭha dang he an i lawh lonak pakhat te cu Luka thawngṭha hi thangṭhatnak thawngṭha ti zongin min an pek hnawhchanmi a si. Hi hika Luka thawngṭha chungah hin Biakam Thar chung i cauk 27 a dihlak fonh i biafang an hmanmi ah thangṭhat kan timi praise Pathian thangṭhatnak timi biafang hi Luka thawngṭha chungah hin a tam bik an hman ti si. Mah cucu chungah cun biapi ngaingai a simi hla Pathian thangṭhatnak hla pali a um i a pakhatnak cu Mary hla kha si. The Magnificat tiah min an pek i a pahnihnak cu atu i kan relmi Zechariah nih a rak phuanmi Zechariah hla tiah an ti i The Benedictus tiah min an pek i cun a pathumnak cu a ngan pahnih kan hmuhmi vanmi nih an sakmi hla kha si. Ka zapi hlasaknak zongah kan sakmi kha a si. A pathumnak cu Simeon nih Jesuh a chuah i a hmuh i cu lio i hla a phuahmi kha si. Luka thawngṭha chungah hin Jesuh Khrih a chuahnak kong asilole Pathian thangṭhatnak hi thawngṭha dang nakin tam deuh in a langhter kan hmuh i nihin ah hin cu Zechariah nih a sakmi hla silole Zechariah nih a phuanmi Christmas thawngṭha cu va zoh ti ding i sawm kan duhmi hna cu si. Hmasa bik ah Zechariah le Elizabeth kong te hi tawite vun zoh hmasa ka duh i cucu a ngan pakhat a hme panga in 25 karlak ah hin kan hmu i vancungmi nih a tonnak le vancungmi he bia an i ruahnak le cuticun vancungmi nih a chimhmi bia bia a kamhmi kong hika zawn ah kan hmuh. Zechariah timi a min sullam hi Jehovah nih aa cinken ko ti khi si. Jehovah has remembered ti si. Elizabeth zong hi a min sullam kan zoh tikah Pathian cu ka biakam a si. Asilole Jehovah is my, my oath tiah a ti. An pahnih hin tlangbawi phun chungin hrinmi an si. Phundang kan chim ahcun Pathian rian a ṭuanmi nu le va an si, innchungkhar an si. I Zechariah le Elizabeth cu Bible chungah fiang tein a lang zeidah zeitindah an, an nuncan si kan ti sin Pathian a ṭihzahmi an si, Pathian a upatmi an si, miding fel an si i zumh awk tlak te i Pathian rian a ṭuanmi an si ti hika zawn ah hin fiang tein kan hmuh. Pathian an ṭihzah miding fel an si nain hika zawn ah hmanthlak pakhat a langmi cu an tar cang i fa an hring kho lo. A ruang cu Elizabeth hi a cingmi fa a ngei kho lomi a si ti si. Cuti fa an hrin khawh lo, fa an ngeih khawh lo ruang ahcun Pathian sinah he tiah thinlung tak tein caan saupi kum saupi Pathian sinah cu te le fa ngei ding ahcun thla an cam lengmang. Sihmanhsehlaw cu an thlacamnak cu a tling lo. An tar cang. A hmanthlak zoh tikah hin Biakam Hlun chung i Abraham le Sarah bantukin an tar cang i sihmanhsehlaw fa an ngei lo ti hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Cu tikah hika zawn ah a hme panga 25 chungah vanmi he an i tonnak hmanthlak kan zoh tikah vanmi nih Pathian nih fapa na hrin lai tiah a ti tikah hin Zekhariah nih a zumh awkah a rak a herh ngaingai. I sihmanhsehlaw vancungmi Gabriel nih a chimh tikah cu na fapa cu nan hrinmi fapa cu nan hrinmi fapa cu mi lianngan a si lai. Jesuh Khrih a ratnak ding kong ah lamsialtu a si lai. Profet ngan a si lai i Profet Elijah bantukin Messiah ratnak ding kong i bia a phuang chungtu lam a sialtu a si lai tiah a ti. Cucu fapa te cu an vun hrin taktak tikah Luka thawngṭha a ngan pathum kan phak ah khin a hme pali ah kan hmuhmi cu Johan tipil petu Johan nih khan Bawipa lam kha rem rak rem u a kalnak ding lam kha ding tein rak ser u ti i Jesuh Khrih a ratnak ding kong i thawngṭha a rak phuannak lam sialtu a sinak kha hika zawn ah fiang tein a lang. Ka zawn ti pakhat te vun tenh ka duhmi cu a hme pangan pakul le panga kan rel tikah Zekhariah i a nunnak ah fiang te a langmi a um. Zekhariah cu a tar cang fa a nupi he an duh nain fa an ngei kho lo. Cun kha lio caan ah khan Rom uknak tangah an um lio a si, harnak tangah an um, hnahnawhnak tangah an um, an thinlung ah an nunnak ah lungretheihnak phunphun lakah an um i an duh bikmi fa zong an hring kho lo nain Pathian rianṭuannak ah hin lungdong lo tein nifate zingfate Pathian biakinn thiang chungah kal in Pathian rian a ṭuan lengmang ti kan hmuh. Pathian rian a ṭuannak ah a lung a dong lo. I Zekhariah a nunnak nih hin a kan hmuhsakmi pakhat cu zumtu kan nunnak ah hin kan duhmi tlam a tlin lo caan um lai, kan ruah ning in thil a kal lo caan um lai, kan nunnak ah harnak a phunphun le lungretheihnak nih a kan nenh caan le a kan buaihnawh caan, a kan ṭemṭawn caan tampi um men lai. Sihmanhsehlaw cu bantuk caan ah Pathian kha zeitik hmanh ah hnu a chit lo i Pathian rian ah thinlung takte i aa pumpemi nun hi Zekhariah nun nih a kan hmuhsakmi a si. Paul nih cun Korin kuat khat 15 chungah 58 chungah timi cu Bawipa rian teimak in nan ṭuannak ah hin i manh lo ngai in um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuan, Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngal tiah a ti. Cucu Zekhariah nunnak ah hin fiang tein a lang. Lungretheihnak, harnak, ṭemṭawntu thil tampi lakah Pathian rian ah khan aa pe i aa phum i cu ahcun Pathian rian ah khan manh lo ngai in a nun caan a hmang ti kan hmuh i cucu kan nunnak zong ah hin zoh tikah kan i zohchun awk le thazaang kan laknak ding a biapi ngai. Bible tuanbia kan zoh tik zong ah hin Pathian nih hin manh ngai i a ummi minung hi a au hna in a hmang theng hna lo tawn ah manh lo ngai in a ummi Pathian ca rian a ṭuanmi, chungkhar ca rian a ṭuanmi, manh lo ngai a ummi pawl hi Pathian nih a hman tawn hna, a auh tawn hna ti kan hmuh i Moses zong siseh, David zong siseh, tu an khalh lio, tu an cawngh lio khan Pathian nih a auh ko hna. Cu ve bantukin Gideon zong kha lo i rawl a ṭuan lio Pathian nih a auh ko. I manh lo ngai um lio khan Pathian nih a auh ko. Cu ve bantukin Peter le a hawile ngatlai pawl zong kha an sur an ser cuahmah lio, an remh cuahmah lio, manh lo ngai an um lio khan Jesuh nih a auh hna i kan hnuzultu ah mitlaitu a kan ser hna lai tiah a rak auh ko hna. I chim duhmi cu Zekhariah a nunnak ah hin Lungretheihnak, harnak, ṭemṭawntu thil tampi lakah i manh lo ngai in biakinn chungah Pathian rian a ṭuan ti fiang tein kan hmuhmi um. A dot hnihnak a vun chim ka duhmi cu Hika zawn ah hin Luke thawngṭha a ngan pakhat nih a langhtermi Jesuh Khrih a chuahnak ding kong le cu Jesuh Khrih chuahnak ding kong i lamsialtu ca i Zechariah sin i vancungmi nih a phuan i tipil petu Johan a chuahnak kong an chim ah hin Biakam Hlun chung i a donghnak cauk a simi Malakhi Malakhi chung i kan hmuhmi he khin vun pehtlai in tawite vun langhter ka duhmi um. Malakhi cauk khi Biakam Hlun chungah a donghnak a si, a ngan pali, a hme panga le paruk ah khin hitihin Bible chungah kan hmuhmi um. A lian a ngan i ṭih a nungmi Bawipa ni cu a phak hlanah nan sinah profet Elijah kha ka rak thlah lai. Ram cu chiatserh awkah ka rat sual nakhnga lo. Amah nih cun pale hna cu an fale hna he a remter hna lai i an fale hna cu an pale hna he a remter hna lai tiah a ti. Mi Bible thiam pawl nih an zoh tikah Biakam Hlun cauk a donghnak bik i a donghnak bik ah hitin a langhter i cuticun Biakam Thar a va luh tikah khin zeidah a sullam a si hnga tiah sullam lak awkah an i harh ngaingai. Sihmanhsehlaw Israel mi pawl an tuanbia Bible tuanbia kan zoh tikah Malakhi cauk an ṭial caan kan zoh sisi ahcun Jesuh Khrih a chuah hlan kum 400 lio ah an rak ṭial cangmi a si. Hika Bible cacang Malakhi pali panga paruk i hngalh har ngaingai ti an ti. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin Elijah kong kha Malakhi chung zongah a langhter i Luka thawngṭha kan relmi chung zongah khan Elijah bantukin tiah a langhter caah Elijah kong hi tawite vun zoh ta a hau rua te ka ruah. Biakam Hlun prophet lakah hin minthang bik pakhat a si i cuticun Elijah a nunnak kan zoh tikah mi mithmai a zoh lomi a si. Israel miphun pawl an sualnak in an i mer i Pathian lei ah Jehovah Pathian lei ah an i mer a herhnak kong kha a rak chimtu a si. Uktu siangpahrang ṭhalo an um tikah an mithmai zoh loin cu siangpahrang zong cu dirkamh in bia a rak ruah ngamtu hna prophet miralṭha a si. I Elijah cu hika zawn ah hin kan zoh tikah Luke thawngṭha ṭial hlan kum 400 ah a rak thi diam cangmi a si. I Jesuh chan lio ah hin amah Jesuh Khrih zong kha a zultu pawl bia a hal hna i mi nih hin aho a si in ka ti dah tiah a hal hna tikah Prophet Elijah a si tiah micheu nih an in ti ti an ti. Jesuh zong kha Elijah a si rua tiah micheu nih an rak ruahnak fiang te kan hmuhmi a um. Sihmanhsehlaw ka zon a fiangmi pakhat vun langhter ka duhmi cu Malakhi nih hin hi ca a ṭial hnu kum 400 chung vialte hi atu biakam thar a phak hlan chung vialte hi kum 400 a rau i cu chung vialte cu Israel miphun lakah hin Pathian nih prophet a thlah lo ti a si. Phundang kan chim ahcun kum 400 chung vialte hi Israel miphun sinah Pathian nih bia a chim lo an ti. Bible tuanbia zoh tikah Pathian cu dai tein a um tiah an ti. God was silent for kum 400 chung. Bia a chim lo tikah hin cu kum 400 chungah cun harnak a phunphun an tong, miphun dang ram kut tangah an tla, hremmi an si, namnehmi an si, thlanglammi an si tikah Israel miphun nih hin cu kum 400 chungah cun biatak te an rak orhmi cu an caah khamhtu Messiah timi siangpahrang a chuak te lai ti kha cu kum 400 chungah cun biatak tein an rak orhmi si. Cu lio ahcun Malakhi nih a rak phuanmi Elijah ka thlah ṭhan lai a timi cu hika zawn ah hin tipil petu Johan a chuahnak kong Bible chung kan zoh tikah Zechariah nih hin vanmi nih a chimhmi a ruah tikah fiang tein a pehtonh khawhmi cu aw ka hrin dingmi Pathian nih a ka pek dingmi ka fapa hi Prophet Elijah bantukin Messiah a ratnak ding ca i lamkaltu bia a phuang chungtu a si ti kha Zechariah nih fiang tein a hngalh ti hi zoh khawh a si. Hika zawn in Israel pawl an tuanbia zoh tikah cu kum, kum 400 chung vialte cu Pathian cu dai zirziar in a um i an sinah bia a chim lo i prophet zong a thlah hna lo i cuticun hremnak tangah harnak tangah an nun tikah Pathian nih a kan hlawt rua, Pathian nih hnu a kan chit cang rua, Pathian nih hin zei a kan rel ti lo, Pathian nih hin a kan kaltak diam cang rua tiah an rak ruah lio caan a si. Caan tampi cu zumtu nangmah le keimah kan nunnak zongah hin kan thlacamnak a tlin lo tik, kan i tinh ning in thil a kal lo tik, kan i ruah ning in thil a kal lo tlam a tlin lo tik, kan dam lo tikah asilole a phunphun vawlei a si caah harnak kan tong i zawtnak fahnak kan tong i cu bantuk i lungrethei i kan um tikah khin caan zeimaw ahcun Pathian nih hin a kan philh cang rua, Pathian nih hin hnu a kan chit cang rua, Pathian nih hin a kan kaltak cang rua tiah minung leikap i kan ruah caan caan tampi um kho. Israel miphun pawl zong cu cuticun an si kho, an rak si kho. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin fiang tein a langmi Pathian lei kap hoih in kan cuanh a si si ahcun Pathian cu zeitik hmanh ah daiziar in a um bal lo ti hi Bible bia a si. Pathian cu zeitik hmanh ah daiziar in um bal lo. Minung caah hin nangmah le keimah kan harnak, kan lungretheihnak, kan fahnak, kan nganfahnak, kan ngaihchiat, kan mitthli tlaknak le kan tonmi harnak a kan ṭemṭawntu thil vialte chung in luatnak petu ding le chuahchanh ding le khamh ding ah hin Pathian cu zeitik hmanh ah din loin rian a ṭuan zungzalmi a si. Pathian cu kanmah caah hin dai tein a um bal lomi Pathian a si ti hi Bible nih fiang tein a kan hmuhsakmi vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun Galati a ngan pali, a hme pali kan rel tikah khin Paul nih a timi cu sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah tiah a ti. Pathian kha dai tein a rak um ko rua, kan ca zeihmanh a tuah rua lo tiah Israel miphun pawl nih an ruah lio caan ah khan Pathian nih amah le a caan, amah le a timhtuah ning tein caan kha a tlin tikah caan a phak tikah a fapa kha a run thlah tiah a ti. Cucu nihin ah nangmah le keimah ca zong hin thawngṭha a si. Judah miphun caah Pathian nih a kan hnon hnu ah a kan chit tiah an ruah lio caan khi Pathian nih an caah an caah vawleicung mi vialte caah hin rian ngan bik, rian sunglawi bik, a fapa vawlei i a run thlahnak ding ca i timhtuahnak a ngeih caan a si ti si. Cucu zumtu kan nunnak ah hin kan thazaang laknak ding caah biapi ngaingai si. Hika zawn ah Bible kan relmi chungah kan hmuhmi cu Zechariah a hme pangan 25 chungah cutin Gabriel he an i ton i Gabriel nih bia Pathian bia a chimhnak le bia an i ruahnak kan hmuh. Pathian nih caan a tlin tikah cun a vancungmi Gabriel kha a thlah i Zechariah sinah a thlah i cuticun Zechariah bia a chimhnak Pathian nih kum 400 a rauh hnuah Israel miphun sinah tlangbawi Zechariah sinah Gabriel hmangin bia a chimnak kong kan hmuhmi a si. Hika zawn ah hin kan dihlak nih thazaang lak ti dingah vun langhter ka duhmi cu vancungmi nih fapa na ngei lai tiah a chimh. Zechariah nih aa zumh khawh lo tikah khan minung sinak in a mawh lo. Zeicahtiah thla an rak cam, an thlacamnak a tling lo. Israel mi pawl zong nih Pathian nih hnu a kan chit cang rua ti an ruah. Pathian nih a kan hnon cang, a kan daithlanh cang, a kan kaltak cang tiah an ruah. Tikah Messiah a chuak lai, siangpahrang a chuak lai ti cu an i ruahchan nain an hmaika an lakah cu Messiah a chuah tikah micheu nih an zumh khawh lo i an cohlan khawh lo i an pom khawh lo nak kong kha Bible ah hmanthlak a langmi um i Zechariah zong nih vancungmi a chimhmi a cohlan khawh lo, aa zumh khawh lo kha minung sinak cun a mawh lo tiah ti khawh a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin Pathian bia kha a zumh lo caah cucu hmelchunhnak ding caah cun vancungpi nih timi cu na holh kho lai lo tiah a ti. Thlakua chung Zechariah cu holh kho loin a um, aw aan ngei loin a um, dai tein a um. Zechariah caah hin Elizabeth caah hin an nupa caah hin cu caan dai te an um caan chung an holh khawh lo caan chung cu an caah a har ngaingai lai ti hi ruahdamh khawh a si. Phundang kan chim a si si ahcun a cucu ti zei kan ti lai Pathian kha hnu chit i Pathian kha mertak i hihi a si zong ma a va si maw ti zumh lo pi um kha a fawi ngaingai. Sihmanhsehlaw hi thlakua chung hi hi thlakua chung hi ṭha te Bible zoh tikah Zechariah a nunnak zoh tikah hin thil a fiangmi pathum hmuh khawh a si. Pathian nih Gabriel hmangin a chimhmi kong kha thukpiin a ruah lio caan a si. Kha thlakua chung kha. Hi vancungmi nih a ka chimhmi zeidah a si hnga? Kha Malakhi prophet Elijah kong kha zeidah a si hnga? Hi ka zawn ah hin fapa a hrin dingmi kong hi prophet Elijah bantukin Messiah ca lamkaltu a si lai timi kong kha thukpiin a ruat i cu chung vialte cu dai tein a thinlung chungin Pathian he pehtlaihnak a ngei i Pathian sinah thla a cam ti fiang tein a lang. Cucu vancungmi nih an chimhmi kong cu thukpiin a ruah tikah hika zawn ah hin Zechariah cu thlakua chung holh kho loin a um lio ah khan Israel mi pawl caah kum zali chung Pathian nih prophet a thlah hna lo lio ah khan Pathian nih an caah thil lianngan a rak tuaktan a rak timhtuah bang khan Zechariah zong thlakua chung holh kho lo i a um lio ah khan Pathian nih a timhmi hmanthlak nganpi Zechariah nih hin fiang tein hmu kho dingin thukpi in khua a ruat i Pathian nih a sersiam caan a si. Caan tampi cu kan nunnak ah hin Pathian nih a kan sersiam duh tikah, Pathian nih a kan cawnpiak duh tikah, amah he naih deuh in pehtlaihnak kan ngeih duh tikah, amah kha fiang te fiang chinchin i kan hmuh khawhnak ding caah kan i ruah lo ning in Pathian nih lam a kan hruai caan, kan i tinh lo ning in Pathian nih a kan a kan lam a kan hruai caan caan tampi a um i cucu Zechariah a nunnak zong ah hin fiang tein a lang i kan ca i zohchunh awk ngai thazaang lak awk ngai simi cu Zechariah cu thlakua chung holh loin a um i dai tein a um i cu bantuk i aw aan ngei lo um lio caan ah Pathian hnu a chit lo, a lung a dong lo, a zumhnak ah thazaang der in a um lo i Pathian chung tu ah thazaang a la i Pathian nih a chimhmi a cawnpiakmi kong tu kha thukpi in a ruat i cuticun Pathian nih a chimhmi vancungmi nih an chimhmi kha lungfiang te a fian khawh nakhnga ding caah khua a ruatmi a si. Hika zawn ah hin vun langhter duhmi cu kan nunnak ah Pathian nih a kan umpi rua lo. Pathian nih hin hnu a kan chit rua. Pathian cu kan caah hin dai tein a um sawhsawh ko rua tiah kan rak ruah lio caan hi Pathian nih nangmah le keimah caah a bikin atu bantuk i Christmas caan kan phan i Jesuh Khrih a chuah cam kan hngah lio caan hi Pathian nih kan caah cu caan kan timi kairos kan timi caan ṭha cu Pathian nih a rak kan timhtuah piak i kan caah Christmas a kan timhtuah piak caan a rak si. I cucu Christmas kan timi zong cu nihin ah mi tampi nih lenglei lang i inn ṭamhnak maw taksa in thil thil thuam ṭha ṭha maw lenglei kan i ṭamhnak lawng si loin chunglei in kan i ṭamhnak le kan i timhtuahnak le kan i sersiamnak ca i Pathian nih a kan timhtuah piakmi Matthai nih a chimmi ahcun Pathian cu kan sinah a um timi kan sinah a ummi Jesuh Khrih a chuahnak ding ca i Pathian nih a kan timhtuah piak caan hi a si kho ti hi kan dihlak i thazaang lak dingah sawm kan duhmi hna a si. A dot thumnak van langhter ka duhmi cu cuticun Pathian nih Zechariah sinah bia a chim i thlakua chung vialte dai tein a um i aw aan ngei loin a um lio ah Pathian sinah thla a cam i Pathian nih a chimhmi kong thupin a ruat i a caan a tlin tikah fapa Johan tipil petu Johan timi a hung chuah tikah Zechariah cu aw-aan a ngei ṭhan i Pathian nih a kaa kha a onpiak ṭhan i cuticun Zechariah nih a hun phuanmi bia hi hika zawn i kan relmi hi a si. I cucu Zechariah nih a phuanmi bia ahcun hi a hme 67 in 79 hi ṭhen hnih ah aa ṭhen i 67 in 75 karlak hi Jesuh Khrih Messiah a chuahnak ding kong a phuanmi a si. 76 in 79 kar hi a fapa Johan kong ah a chimmi a si. 67 in 75 karlak i a hmanthlak kan zoh si si ahcun Jesuh Khrih kan luatnak, Jesuh Khrih kan khamhtu a sinak hi fiang tein Zekhariah nih a phuanmi a si. Nihin ah hin zumtu nu le pa u le nau hna nih thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna cu Israel mi pawl an tuanbia zoh tikah kum zali chung miphun dang uknak tangah an um. Sal ah an tang. Hremmi an si. Thlanglamhmi an si. Harnak phunphun tangah an rak nung. Sihmanhsehlaw cu vialte chung Pathian dai tein a um ko rua tiah an rak ruah lio caan, an caah hin Pathian rian a ṭuan rua lo tiah an ruah lio caan, an lei ah Pathian a ṭang rua lo tiah an rak ruah lio caan ah hin Pathian cu an caah fak pin a rian a ṭuan i a hlei in Fapa Jesuh Khrih vawlei i a run thlahnak ding ca i timhtuahnak nganpi Pathian nih a rak tuah lio caan kha a si. Nihin ah zumtu nangmah le keimah zong Christmas thla chung, Christmas caan chung kan vun luh ah hin kan nunnak ah taksa dam lonak maw, asilole pawcawmnak kong ah maw, khuasak tintuknak kong ah maw, kan nunnak ah kan tonmi harnak, lungretheihnak, a kan ṭemṭawntu, a kan hna a kan hnawhtu, harnak a kan petu thilrit kan phorhmi tampi a um men lai. Cu bantuk caan i hnabei dong lungdong in minung leikap sinak hi kan um i Pathian nih hin a kan daithlanh rua, Pathian nih hin hnu a kan chit rua, kan lei ah um rua lo, Pathian hi dai zirziar in um ko rua tiah kan ti lio caan hi Pathian nih kan ca i Jesuh Khrih a run thlahnak ding ca i a kan timhtuahpiak lio caan a si. 68 kan relmi ah fiang tein a langmi cu a mi hna bawmh awkah a ra cang i a luatter cang hna tiah a ti. Kan harnak, kan lungretheihnak, kan nganfahnak vialte Pathian nih dai tein a kan umpiak lo. Aa cinken. Pathian nih hin a hngalh dih, Pathian nih a kan hmuh dihmi a si. Nihin ah taksa dam lonak zong kan ngei kho, lungretheihnak a phunphun zong kan ngei kho. Ṭemṭawntu vawlei nih a kan ṭemṭawnnak, Satan nih a kan ṭemṭawnnak phunphun a um kho. Sihmanhsehlaw cu bantuk kan harnak, kan lungretheihnak, kan ṭem, a kan ṭemṭawntu vialte chungin a kan luattertu, a kan khamhtu Messiah Khrih a chuahnak kong hi Zechariah nih fiang tein a hngalh i cucu a phuan tikah Israel mi pawl an lungretheihnak, ṭemṭawntu le cu bantuk harnak in luattertu Messiah a chuahnak kong, a ratnak kong kha Zechariah nih fiang tein a langhter. Moses kha Pathian nih a auh i Israel mi hna Egypt ram in chuahpi ding i rian a fial tik Exodus pathum chungah kan hmuhmi cu Pathian nih a timi cu zeitluk in dah ka mi hna nih Egypt ram ah temhinnak an huah ti cu fiang tein ka hmu a ti. An nganfahnak cu ka hngalh dih cikcek i Israel mi an aihramnak cu ka theih cang i Egypt mi nih zeitluk in dah an hrem hna kha ka hmuh cang, ka hmuh dih tiah a ti. Kaa cinken dih ti si. Atu cu nangmah kha Egypt ram ah khan kaan thlah lai i ka mi Israel mi cu Egypt ram in na chuahpi hna lai tiah Moses kha Pathian nih a fial. Zumtu nu le pa u le nau hna, Christmas kan timi atu bantuk in Zechariah nih a phuanmi thawngṭha, Christmas thawngṭha ah hin fiang tein a langmi cu nihin ah kan intuarnak, kan nganfahnak, kan lungretheihnak, kan zawt kan fahnak, kan zeizong vialte chung i a kan luattertu, a kan chuahchanhtu ding caah Pathian nih Fapa Jesuh Khrih vawlei a run thlah hi Christmas nangmah le keimah ca i a sunglawi tukmi thawngṭha cu a si. Cucu Zechariah nih a phuanmi thawngṭha cu a si. Jesuh nih Pathian rian ṭuan aa ot i cucu Zechariah nih a rak chimmi luattertu mikhamhtu a sinak kong cu amah Jesuh Khrih hrimhrim nih Luka thawngṭha a phak tikah khin a hme 18 kan zoh tikah zeidah kan hmuh si ahcun sifak mi sin i thawngṭha chim awk, saltang mi hna sin i luatnak thanh awk caah le mitcaw mi sin i khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah Pathian nih a ka thlah tiah a ti. Cucu nihin ah Christmas thawngṭha Zechariah nih a phuanmi Christmas thawngṭha cu a si. Nu le pa u le nau hna, Christmas kan timi hi Jesuh Khrih nangmah le keimah chuahchanh ding i khamh awk ding ca vawlei i a rung ṭum caan a si. Cuti vawlei a rung ṭum cu nihin ah kan tonmi harnak, lungretheihnak, nganfahnak, a kan ṭemṭawntu vawlei thil vialte chung i a kan luattertu a si ti hi nangmah le keimah caah thawngṭha a si. I cucu a kan khamhtu cu a ṭhawngmi Pathian a si. Cucu a kan khamhtu Messiah cu a ṭhawngmi Pathian a si i Jesuh Khrih nih a kan khamhnak cu nihin ah Christmas thawngṭha cu a si. Nangmah le keimah nih kan cohlan tikah a donghnak i vun langhter ka duhmi cu ka zan a hme 74 panga kan rel tikah Pathian nih Fapa Jesuh vawlei ah a run thlah i kan caah luatnak thawngṭha a kan phorhmi nangmah le keimah nih kan cohlan tikah a hme 74 75 a langhtermi cu amah cu ṭihnak um loin a rian kan ṭuannak hnga le a ti. Kan nun chung vialte amah hmai ah thianghlim tein kan umnak hnga a kan luattermi kan si ti a si. Cucaah cun Christmas thawngṭha nih a kan phorhmi kan luatnak Jesuh silole a kan luattertu Jesuh Khrih kan cohlan tikah hin nihin ah zumtu nangmah le keimah nih Christmas kan lawmh tikah hin cucu kan lawmhnak pinlei ah cun amah Bawipa ca i kan i pumpeknak a rian kan ṭuannak zawn hi philh lo awk ding caah biapi ngaingaimi a si. Hebrew pahra 22 chungah khin lungthin tak le zumh awk zumhnak fek he Pathian cu naih u si. Sual i phuhrunnak um loin amah cu naih u si tiah a ti. Rom 12 chung zongah hme pakhat pahnih chungah Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi Fapa Jesuh Khrih run thlah Fapa Jesuh Khrih nih a kan kham i a kan luatter. Cu ruangah cun Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe chan u tiah a kan ti. A rian ah hin aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si u tiah a kan ti. Tikah hin hika zawn ah Christmas Zechariah nih a phuanmi Christmas thawngṭha ah hin Jesuh Khrih cu a kan luattertu, a kan khamhtu a si i cucu a luatnak, a kan khamhnak kan tin kan co tikah amah ca i kan nun i amah thangṭhatnak i amah Bawipa rian i aa pumpemi kan sinak ca i Pathian nih a kan duhpiakmi, Pathian nih a kan cawnpiakmi a si ti hi kan dihlak nihin ah hin thazaang la ṭi hna usih ti sawm kan duhmi hna a si. Zechariah nih a phuanmi Christmas thawngṭha ah hin Jesuh Khrih a chuah hlan pi in kan caah mi khamhtu, kan sualnak le a kan ṭemṭawntu vialte chung i a kan luattertu a sinak, cucu a kan luattertu, a kan khamhtu a cohlangmi nih amah caah a nung i amah caah thianghlim te a nung i amah caah aa pumpemi kan sinak hi kan dihlak nihin i thazaang kan laknak siseh law a ṭhami um si ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Nihin Pathian kan thangṭhatnak hihi a donghnak a si ko. Zarkhat chung nan tlonlennak, nan um nan kalnak kip ah Bawipa nih lam in hruai cio hna seh law nan cung cio a hmai tlanter ko seh. Thlarau in in umpi cio hna in in huppheng hna seh law hmaizarh lei zong hi bantukin amah Bawipa thangṭhatnak hmun ah lunglawm te aa tong i amah thangṭhat ṭi khomi kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih kan umnak cio lam kan hruai ko seh. Atu cu kan donghnak ah thluachuah thangṭhatnak hla kan dihlak in kan dir lai i kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan pe Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Nihin Bawipa a biakinn thiang chungah siseh, hmunkip kakip in hmunkhat te ah Bawipa a thangṭhat ṭimi Pathian fanu le fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh.